le chevalier Charette s'exclamait en 1793. Notre patrie à nous, c'est nos villages, nos hôtels, nos tombeaux, tout ce que nos pères ont semé devant nous. Notre patrie, c'est notre foi, notre terre, notre roi. Mais leur patrie à eux, qu'est-ce que c'est? Ils veulent détruire les coutumes, l'ordre, la tradition. Alors qu'est-ce que cette patrie narguante du passé, sans fidélité, sans amour? Pour eux, la patrie semble n'être qu'une idée. Pour nous, elle est une terre. Ils l'ont dans le cerveau. Nous l'avons sous les pieds. C'est plus solide. On nous dit que nous sommes les suppôts des vieilles superstitions. Faut rire. En face de ces démons qui renaissent de siècle en siècle, sommes une jeunesse, messieurs. Sommes la jeunesse de Dieu, la jeunesse de la fidélité. Et cette jeunesse veut préserver pour elle et pour ses fils la créance humaine, la liberté de l'homme intérieur. Interrogeons l'histoire. Français, souviens-toi que vers l'an 496, tu étais un franc, et tu te fis baptiser auprès de celui qui était ton roi, Clovis Ier. Ce jour-là, tu adoras ce que tu avais brûlé, et brûlas ce que tu avais adoré. Tu étais un de ces fiers Sicambres, qui allait engendrer ce qui deviendra la France. De Gaulois comme des Celtes gallo-romains, ou arrosés du soleil de Grèce dans les colonies du Sud, Burgonde ou Visigoth, ton sang est déjà le creuset de plusieurs peuples. Tu ramassas la corne de Roland, mort près d'Olivier, dans la passe de Roncevaux, à l'endroit où sa forte épée Durandal brisa le rocher. Les vers de sa chanson résonnent encore au creux de nos oreilles, sous les mailles de nos casques d'acier. Avec Charles Martel, tu avais la Francisque à la main lorsque tu mis un terme à l'expansion musulmane en Europe en 732, à la bataille de Poitiers, face à l'armée d'Abd al-Rahman. Tu sortais de Saint-Denis, ta bannière rouge immaculée, à chaque péril rencontré, et jamais celle-ci ne sera tachée du sang de tes semblables, comme le sera celle des trois couleurs de la Révolution. Tu étais la détermination lorsque de 885 à 886, tu défendis la ville de Paris, des assauts répétés vikings qui deviendront bientôt tes alliés avec Rollon. En l'an 1066, tu étais conquérant aux côtés du duc Guillaume II de Normandie. Débarquant sur le sol d'Angleterre, tu vainquis les armées d'Harold à la bataille d'Hastings, au cri de Diex Ae. Animé de la foi, tu semas sur la terre de France des églises et cathédrales dont les pointes semblaient toucher les nuages du ciel. C'est entouré des compagnons que les vitraux aux couleurs multicolores laissaient pénétrer le soleil dans ces maisons du peuple. Tu fus tour à tour apprenti jusqu'à atteindre le rang de maître dans les corps de métier qui rivaliseront d'excellence, charpentier, ébéniste et tailleur de pierre. Ensuite, c'est au cri de Dieu le Veult que tu devins croisé jusqu'en 1095. Tu répondis à l'appel du pape Urbain II pour aller défendre légitimement le Saint-Sépulcre à Jérusalem face à l'invasion et l'intolérance des Turcs seldjoukides islamisés. Ton sang fut mélangé en cette terre de Palestine et tes enfants nommés poulains défendront la croix jusqu'au bout dans Jérusalem, au coude à coude avec les supplétifs templiers turcopoles. Tu te battis ensuite contre les armées du sultan Saladin, à 1 contre 20, jurant de ne point faillir à la bataille de Montgisard, et tu aidas ton roi adolescent, Baudouin IV, rongé par la lèpre, à remonter sur sa selle, avant la charge libératrice. Tes villes et tes communes se libéraient des mauvais seigneurs au nom du roi, que tu accompagnais comme Louis VI dans les chemins escarpés de Montlhéry. Étienne Boileau rédigeait les us et coutumes, des métiers librement organisés, sous la protection royale. Déjà, la monarchie populaire naissait sous l'impulsion hardie de tes rois. La révolution des communes se faisait comme la révolution industrielle du monde médiéval. Ton roi Louis IX rendait la justice sous le chêne de Vincennes, à l'image des rois bibliques, montrant comment l'institution naturelle que tu t'étais choisie était enviée du monde, et tes rois réclamés pour leur qualité dans l'Europe entière. Tes peuples admiraient l'humilité déployée lors des cérémonies où, grands qu'ils étaient, nos rois touchaient les écrouelles et lavaient les pieds des pauvres. Le roi te touche, Dieu te guérisse.
Tu étais la chevalerie, lorsque prenant ton épée entre tes mains, tu voyais en elle la continuité de ce que tu étais, au service des valeurs éternelles pour lesquelles tu combattais. De cette éthique chevaleresque, tu devins la pratique constante de la force et de l'honneur pour la quête du Saint Graal et ta place à la table ronde. Tu étais l'amour courtois lorsque tu lisais Tristan et Isolde, et moult écrits inondaient alors ta terre franque, élevaient les âmes dans les approches passionnées où dames et chevaliers se cherchaient. Tu étais la joie de vivre et l'exemple même du sens de la fête, lorsqu'en 1214, après t'être battu aux côtés du roi Philippe II Auguste à la bataille de Bouvines, tu fis la fête à Paris pendant 7 jours et 7 nuits afin de célébrer la victoire du peuple de France uni à son roi. Tu fus vaincu lors des assauts répétés de l'envahisseur anglais. La témérité coûta cher. Crécy, Poitiers, Verneuil, Azincourt, etc. Autant de défaites qui te mirent à l'épreuve lorsque tu t'es lancé au cri de Montjoie, Saint-Denis. Mais tu étais la reconquête, au cri de Notre-Dame-Guesclin, lorsque tu guerroyas à côté du dogue noir de Brocéliande, Bertrand du Guesclin. Tu étais de cette poignée d'hommes commandés par le connétable de France, lorsque tu libéras une grande partie du territoire français du joug des Godons, ainsi que des grandes compagnies terrorisant la campagne française. Tu étais encore la reconquête, lorsque tu fis reluire le soleil en cette année 1429, avec Jeanne d'Arc, te montrant le chemin de la libération. À ses côtés, tu délivras miraculeusement Orléans, au son des cornemules écossaises. Tu fus vainqueur à Patay, ainsi qu'à toutes les batailles jalonnant la campagne de la Loire. À Reims, tu vis ton roi légitime être sacré, après que la triple donation eut intronisé le Christ roi sur le trône des Lys. Le claquement au vent de la bannière de sel, qui devint le corps brûlé de la chevalerie, retentit encore à tes oreilles. Par la suite, ton esprit fut corrompu par les déchirements entre chrétiens, engendrant des guerres civiles fratricides, mais grâce à Henri IV, tu sus retrouver la paix et l'unité. La fameuse poule au pot fit même de toi un maître dans l'art culinaire, dans la reconnaissance de ton peuple. Tu riais aux éclats lorsqu'assis à côté du roi Soleil, tu assistais aux représentations de Molière, tout en admirant sa maîtrise incroyable de la langue de tes ancêtres. Sans oublier la richesse linguistique de ton pays, car oui, au sein même de la France, tu parlais plusieurs langues. Le breton, l'occitan, le catalan, le corse, le basque, l'alsacien, etc. C'est un 14 juillet 1696, s'il fallait fêter quelque chose en ce jour, que le corsaire, officier coureur de bois d'Iberville, terrassa les Anglais en terre d'Amérique. Seul contre 3 navires, tu fis cracher un tonnerre de feu de tes bouches en bronze, gravé du Ultima Ratio Regis, dernier argument des rois, dématant leurs vaisseaux. Depuis l'époque du roi Soleil, ton enfance est bercée par les fameuses fables de La Fontaine, mettant en scène des animaux et t'enseignant une morale pour te guider dans la vie. Tandis que Molière fustigeait les bourgeois gentilshommes toujours prêts à confisquer le pouvoir. Sans oublier les célèbres contes de Perrault qui, de la Belle au bois dormant au Petit Pousset, en passant par le Chaboté, enrichirent pour longtemps ta culture. L'Europe parlait ta langue, et tu logeais gracieusement les artistes au Louvre pour la grandeur de l'esprit. La culture depuis longtemps florissait en France. C'était l'époque des mousquetaires, et tu relevais d'Artagnan, tombé près de Maastricht, alors que Cyrano pourfendait la bêtise et la couardise. Tu étais américain en cette terre de Nouvelle-France, parmi les langues amérindiennes dont les peuples t'avaient accueilli. Ce fut la Monongahela, où parmi tes frères rouges, tu étrillais les Anglais dans les bois, toujours à 1 contre 10. À 1 contre 10, c'était aussi les Indes, au coude à coude avec les Sipahis dans les durs combats, alors que Louis XV, le bien-aimé, était reconnu comme l'humaniste européen après le soleil de Fontenoy, et sa charité pour les blessés comme les populations rangées sous sa protection. Souviens-toi, Français, lorsque tu étais corsaire, depuis longtemps avec du Guêtre-Ouin, et que tu terrorisais les navires anglais et les pirates en tout genre. Tu te battais pour l'argent,
et les Anglais pour l'honneur. Mais comme le disait si bien ton capitaine Surcouf, chacun se bat pour ce qui lui manque. Tu étais explorateur lorsqu'à bord de la boussole et l'astrolabe, tu partis dans le Pacifique avec la Pérouse, afin de répondre à l'appel du roi Louis XVI d'organiser l'une des plus grandes expéditions de découverte de son époque. Tu étais vendéen lorsqu'en 1793, tu portais la fleur de lys et la croix des saints baptisés face aux armées de la Convention. Tu arborais le Sacré-Cœur sur ta poitrine, comme jadis la croix pâtée à Clermont d'Auvergne. Le parti républicain donna l'ordre de te tuer, mais ta religion t'ordonna de pardonner. Tu traversas la Loire et participas à la virée de Galerne, et entre deux messes clandestines, tu allais te confronter à la barbarie révolutionnaire. Pour Dieu, la France et le roi. Tu fus malheureusement damné lorsque tu décidas de cesser d'être français pour devenir républicain. Tu étais parti dans une conquête insensée de l'Europe avec ton petit caporal, afin d'imposer au reste du monde des idées nouvelles que les idéologues voulaient universelles. Tu étais la revanche depuis la défaite de 1871 face à la Prusse de Bismarck, et tu devins le sacrifice lorsque la République t'imposa la mobilisation générale de 1914. D'ailleurs, le général Lafargue se souvenait parfaitement de ce que tu fus lors de ce premier conflit mondial. Ce Français qui, dans la vie journalière, se montre trop souvent jaloux, égoïste, insatisfait, revendicateur, ce même Français revêtu de l'uniforme, je l'ai vu sous la pluie et la mitraille, dans la boue et dans le sang, patient, obéissant, respectueux, fraternel, je l'ai vu se dresser sur un cygne et offrir sa poitrine à la rafale. Je l'ai vu tomber, saigner et mourir sans une plainte. De ce Français, plus attaché à la vie que quiconque, parce que nulle part au monde la vie n'est plus attachante que dans la douce France, l'armée a fait le soldat de la Marne, le soldat pilonné dans le mortier infernal de Verdun, et celui de Dien Bien Phu. Abandonné par la patrie lointaine, qui sans moyens, sans but, sans raison, sans espoir, mais sans désespérer, sut lutter, souffrir et mourir pour rien. Si, pour montrer qu'il avait toujours l'âme de ceux de la Marne et de Verdun. Voilà ce que tu es, Français, quand tu deviens soldat. Dans l'enfer des tranchées, du feu, du sang, de la boue et des gaz de combat, tu vis pendant 4 longues années. 1,5 million de tes frères, pères, oncles ou cousins, perdre la vie dans ce conflit qui ne fut qu'un désastre sans nom. Tu fus malheureusement trahi par ceux qui te promirent la der des der, et qui, 20 ans plus tard, te renverront au front, combattre les armées du petit caporal peintre de Munich, enfanté, entre autres, par le traité de Versailles. Tu as été, pendant des siècles, paysan ou artisan, tu as façonné le paysage de la France de tes constructions issues de ton savoir-faire, acquis au sein des corporations de métiers, qui étaient pour toi une seconde patrie. Forteresses, châteaux Renaissance, cathédrales, chapelles, églises, villages et bourgs, jardins, meubles, bijoux, etc. Si une ville de France pouvait parler, voici ce qu'elle dirait. Voyez, je suis vieille, mais je suis belle. Mes enfants pieux ont brodé sur ma robe des tours, des clochers, des pignons dentelés et des beffrois. Je suis une bonne mère, j'enseigne le travail et tous les arts de la paix. Je nourris mes enfants dans mes bras, je suis leur mémoire. J'ai reçu des blessures qu'on disait mortelles, mais j'ai vécu parce que j'ai espéré. Apprenez de moi cette sainte espérance qui sauve la patrie. Pensez en moi pour penser au-delà de vous-même. Regardez cette fontaine, cet hôpital, ce marché que les pères ont légué à leurs fils. Travaillez pour vos enfants, comme vos aïeux ont travaillé pour vous. Chacune de mes pierres vous apporte un bienfait et vous enseigne un devoir. Voyez ma cathédrale, voyez ma maison commune, voyez mon hôtel-Dieu et vénérez le passé. Aujourd'hui tu es meurtri par les délires malsains de la Ve République, qui n'a de cesse de vouloir te détruire comme d'ailleurs toutes les républiques depuis la première. C'est un violent châtiment issu des erreurs passées que tu subis actuellement. Ta musique n'est plus celle de Versailles en chantant les oiseaux, mais du bruit martelant les oreilles de tes enfants, conditionnés par le système créant tes besoins.
Tes bâtiments ne sont plus des lieux de vie, comme jadis, dans tes villes peintes des temps classiques, où ceux-ci se mariaient avec le paysage, fruit de l'amour entre l'homme et la nature. Ta vie que rythmait la beauté naturelle et le temps de chaque chose est remplacée par le confort et le luxe, détruisant tes riches heures d'entente communautaire. Mais il ne tient qu'à toi de retrouver ce chemin. Mais qu'importe les épreuves que tu devras affronter dans l'avenir, quoi qu'il arrive, n'oublie jamais ce que tu es, Français. Toutes ces légendes, des gisants de pierre aux mondes étranges, d'un jadis toujours vivant qui court dans nos esprits comme dans notre sang. Héritiers nous sommes et empiriquement dignes nous demeurerons. Tout est symbole dans les limbes qu'expriment encore les pierres où vécurent ces sagas. Ces grands d'hier vivront à travers nos actes et comportements d'aujourd'hui comme demain. L'arbre de vie irrigue nos veines sous le soleil qu'apporte la lumière du ciel. Le guerrier qui sommeille en nous, que l'instinct maintient dans la permanence, comme l'épée symbolique et pure demeure à nos côtés, est le garant de la civilisation, des valeurs hautes de la société. Il reste dans ton esprit cet amour du service, ce qui fit que tu étais cet être d'exception qui, à travers le monde, enchantait les peuples par ses différences. Français, n'oublie jamais que tu es et seras toujours la civilisation française chaque fois que tu poseras le genou à terre face à la croix du Christ et que tu adoreras ce que tu as brûlé et brûleras ce que tu as adoré. Ce jour-là, Français, tout comme à l'époque de Jeanne d'Arc, tu feras reluire le soleil. Laissons à notre ami Cyrano de là-haut s'exclamer par la plume de Rostand. Et puis, qu'importe, puisqu'elle est en chemin, je l'attendrai debout et l'épée à la main. Je crois qu'elle regarde. Que dites-vous? C'est inutile, je le sais. Mais on ne se bat pas dans l'espoir du succès. Non, non, c'est bien plus beau lorsque c'est inutile. Qu'est-ce que c'est que tout cela? Vous êtes 1000? Ah, je vous reconnais. Je vous reconnais, tous mes vieux ennemis. Le mensonge, tiens, tiens. Ha ha, les compromis, les préjugés, les lâchetés. Que je pactise jamais, jamais. Ah, te voilà, toi, la sottise. Je sais bien qu'à la fin, vous me mettrez à bas. N'importe, je me bats, je me bats, je me bats. Oui, vous m'arrachez. Il y a malgré vous quelque chose que j'emporte, et ce soir, quand... Ce soir, quand j'entrerai chez Dieu, mon salut balayera largement le seuil bleu. Quelque chose que sans un pli, sans une tache, j'emporte malgré vous. Et c'est... mon panache. Mon panache. Voilà ce que tu es, Français, voilà ce qu'est ton héritage, ce que sont tes devoirs envers tes ancêtres et les générations futures. Notre jour viendra.